Toi, Oreste, fils d'Agamemnon, le général qui commanda jadis nos armées devant Troie. Enfin, tu peux le contempler, l'objet de tes vœux incessants, l'antique pays d'Argos que tu désirais tant revoir. Le voici. Terre consacrée à la fille d'Inachos, harcelée par un temps. La place que nous foulons, Oreste, porte le nom d'Apollon, le dieu tueur de loups. Et tu vois, sur notre gauche, le fameux temple d'Héra, l'épouse de Zeus, qui châtiait les femmes infidèles. Tu peux en croire tes yeux. Nous sommes arrivés à Mycène, riche en or. Et devant toi se dresse le palais des Pélopides, riche en crimes. Ici même, voilà bien des années, la sœur de ton sang, Électre, t'a soustrait aux assassins de ton père pour te confier à ma garde. Je t'ai emporté en lieu sûr, je t'ai élevé, j'ai fait de toi un homme pour le jour de la vengeance. Maintenant, il nous faut établir un plan d'action. Déjà, le soleil voile le ramage matinal des oiseaux et l'ombre étoilée ne nous protège plus. À tout instant, quelque serviteur peut sortir du palais. Nous touchons au point où hésiter serait une faute. Le moment d'agir est venu! Mon fidèle serviteur, que j'aime entre tous, quelle noble preuve tu sais me donner de ton attachement. Tu es comme un cheval de race qui dresse encore l'oreille, tu nous stimules, tu marches toi-même au premier rang du danger, toujours ardent. Là, écoute le plan que j'ai conçu et corrige soigneusement mes erreurs, si j'en commets. Je suis allé à Pythos pour demander à l'oracle comment obtenir réparation pour le meurtre de mon père. Et voici ce que l'oracle m'a répondu. Faut du cœur, faut du courage, mais tout est possible à ton âge. Si tu as la force et la foi. L'or est à portée de tes doigts, mais seul, sans armes, ni à roi de guerre, par ruse, par tromperie, par dissimulation, tu égorgeras de toi-même les meurtriers de ton père. C'est cela l'ordre de l'oracle. Alors toi, tu vas guetter. Tu vas t'introduire dans le palais afin d'observer tout ce qui s'y passe et m'en faire un rapport précis. Le temps a passé, ils ne te reconnaîtront pas. Ils ne se méfieront pas de toi. Tu leur diras que tu es un étranger, natif de la Phocide, que tu viens de la part de Phanoté le Phocydien. C'est leur grand ami, un de leurs hôtes de guerre. Tu leur diras, et tu l'attesteras d'un serment, que je suis mort au jeu Pythique. Je suis tombé de mon char en pleine course. Ce sera ça, notre fable. Et moi, pendant ce temps, comme les dieux l'ont prescrit, je vais aller couronner le tombeau paternel de libation et d'une boucle de mes cheveux. Et ensuite, en élevant à deux mains cette
urne de bronze que j'irai cacher dans les buissons. J'attesterai avec toi de la fausse nouvelle. C'en est fait de moi. Je suis mort, réduit en cendres, parti en fumée. Comme ça, je ne risque rien. Je meurs en parole. Je renais. Et je me couvre de gloire. Un mensonge qui donne un avantage ne peut pas être mauvais. Aucune parole n'est mauvaise si elle vous donne du profit. Moi, je connais bien des hommes et des plus sages qui se sont fait passer pour morts. Quand ils sont revenus à la vie, on les a honorés davantage. Grâce à ce mensonge, je réapparais. Je renais comme un astre brillant devant ses ennemis. Prions. Ô terre de mes ancêtres, ô Dieu de mon pays, faites-moi bon accueil. Fais-moi bon accueil, palais de mon père, car je reviens en purificateur. Selon le bon droit, justicier mandaté par les dieux pour laver votre souillure. Ce sont les dieux qui m'ont remis sur ce chemin. Alors, ne me chassez pas comme un gueux. Faites que je retrouve mes richesses. Faites que je règne sur le palais. J'ai dit, va maintenant mon ami. Rock'n'roll. Moi, je vais me mettre à l'écart, c'est l'heure d'agir. Malheur! Malheur à moi! Il me semble entendre quelques servantes soupirer depuis le palais, mon fils. Ne serait-ce pas plutôt mon électre infortuné? Attendons un peu, veux-tu, et écoutons ses plaintes. Garde-t'en bien. Tout doit passer après les commandements divins, car c'est cela qui nous apportera la garantie de notre victoire. Lumière pure. Immensité du ciel, égale à l'immensité de la terre. Que de chants de deuil avez-vous entendu déjà? Combien de coups frappés sur ma poitrine en sang quand la sombre nuit se retire? Oui, toute la nuit m'entend pleurer mon père infortuné. Et c'est ma mère. C'est Égiste, la maîtresse et l'amant qui lui ont fendu la tête. Bûcheron homicide!
Et cela n'émeut personne. Seul, j'ai pitié de toi, ô mon père, qui est mort de cette mort atroce. Non. Jamais! Jamais! Jamais je ne ferai taire ni les plaintes horribles, ni les cris affreux, tant que je verrai la lumière des astres! Non! Pareil au rossignol privé de ses petits, j'obséderai les passants de mes cris! Palais d'Hadès et de Perséphone, Hermès de Souterre, imprécation auguste, et vous, Hérénie, fille des dieux, vous qui voyez ceux qui périssent par le crime, ceux que l'on a privés de leur amour, à l'aide, vengez le meurtre de mon père, ramenez-moi mon frère, car je n'ai plus la force de lutter seule. Je n'ai plus la force de lutter seule. Ramenez-moi mon frère. Vengez le meurtre de mon père. Salut. Oh, fille de la plus détestable des mères. Tu ne seras donc jamais rassasiée, Électre, de gémir sur la mort de ton père assassiné par ta mère. Ainsi, moi, je craindrais pas de le dire à voix haute. À mort le criminel. S'il ne m'était pas interdit de blasphémer. Oh, fille bienveillante, tu viens consoler la peine qui m'épuise. Je le sais, je le vois, car je lis dans ton cœur. Et cependant, je ne veux pas quitter mon deuil et cesser de pleurer les malheurs de mon père. Alors toi qui me comprends, chère confidente, je suis folle, c'est vrai, mais je t'en supplie, laisse-moi être folle! Oh, Électre, non mais jamais tu ne ressusciteras ton père des marais infernaux où malheureusement nous descendrons tous, hein. Ni avec tes cris, ni avec tes plaintes. Alors, ta douleur, incessante, incurable, sans mesure, elle te tuera. Et gémir, là, ne te soulage même pas. Mais dis-nous, à quoi bon vouloir toujours souffrir? Mais ils n'ont rien dans le cœur. Ceux qu'une mort affreuse prive de leurs parents et qui oublient. Ce qui convient à mon humeur à moi, c'est l'oiseau, fou de chagrin, qui appelle sans cesse Itis, Itis, Non mais Itis, faut savoir, Itis. c'est un oiseau sans plume qui a jamais volé de sa vie. Et toi? L'inconsolable. Ô Niobé, éternelle pleureuse, dans ton linceul de pierre je te fais ma déesse. Oh, Électre, Électre, comme si tu étais la seule au monde à avoir connu la douleur du deuil. Enfin. Cependant, au palais, tu es la seule aussi à t'y livrer sans frein. Mais regarde, les sœurs qui sont de ton sang. Vois Chrysothémis, vois Iphianassa. Elles acceptent de vivre. Et pense à cet heureux enfant qui, loin de tes épreuves, en secret a grandi, afin qu'un jour, la terre illustre de Mycène, lorsque Zeus bienveillant guidera son retour, accueille le fils de sang royal Oreste.
Oreste,